Kabayatan iti tiyempo iti Espanyol, daytoy a lugar ket adaan iti dua a barangay. San Vicente de Balanak, a masarakan ijay igid baybay. Ken San Guillermo de Dalangdang, masarakan met ijay sa kaanan iti kaban bantayan. Kinumbin ni Padre Jose Torres, daytoy dua a barangay nga agnaed iti maymay sa a lugar, nga pinanaganan da iti pindangan. Ngem gapot ang masarakan iti igit ti baybay, adu iti peggad ani sagrap dagiti bumarangay. Manipod sa dagiti pirata, ken dumapay adan ganaed amang raraos. Dingding iti napigsa aging gined, ket naladaan iti nagpanawan ng simbaan. Ket inaramat kadagiti bumarangay, nga pagpindangan da kadagiti matiliw nga ikas. Puno ang kabibiyag ni Namumanakit kitaen Inakuanay at Feliz Kisen Kure at umantikay Ibigyan mo nagaget Tinasalget Itaasik Diyos Amin maunos Kaya umantikay Ibigyan mo nagaget Tinasalget Itaasik di Diyos, amin kayo. Yan nga rigaten. Alagan, anas tayo. Supay Wen nga ron.